Vean, mi linda gente, aquí nos encontramos el día de hoy por este sector que es la piedra de vapor. Señores, lado del silencio, vamos a ver cómo nos va por aquí, por este lado. El día de hoy ya llegué tarde aquí, pensé que estaba turbio el río, pero el día de hoy está bastante claro. Vamos a ver si agarramos por aquí.